Krásný den, milí diváci, jak si můžete všimnout, po mé pravé straně už připravené krásné křeslo. I když dneska to není křeslo, je to židle. Všimněte si, že je velmi speciální, protože má na sobě takovou zvukovou izolaci. No a do této židle nesmí usednout nikdo jiný než známý slovenský rapper Vladis. Ahoj Vladisi, já tě zdravím, vítám tě, že jsi udělal cestu ze Slovenska sem ke mně a potřebuji se tě hned zeptat, proč se ti líbí ta křesla, nebo ta židle vlastně, na který sedíš? Sympatická, hodila by sa mi do bytu, to je vybavené. Sympatická, ano, to jsme tu ještě neměli. A prosím tě, jaký máš ty bydlení? Jaký tam máš třeba barvy, nebo jaký nábytek převládá? Moderné bývanie mám, zlatú mám v obývačke na stene a ešte mám kameň v kuchyni. Máš tam nějaký kousek, bez kterého si nedokážeš představit žít? To sa musím zamysleť teraz. No, obraz jedine, ktorý som si doniesol z cesty zahraničnej. Takže když se stěhuješ, obraz jde s tebou? No, obraz musí byť, jasné. Jasně, no a teď přeskočíme k tvý práci. Ty seš rapper. Hele, a mě by zajímalo, proč rapeři zpívají většinou takové negativní věci? Hlavně teda používají sprostý slova. To je jasné. Tak akože to není, že za to, že je rapper, to musí nadávať, ale myslím si, že tým, že, jak si povedal, že sú drzí, alebo že sú takí rebelskí, tak ten žáner si to pýta, aby to bolo okorenené, ten príbeh alebo ten text tej pesničky, dajme tomu nejakými tvrdšími slovami, ale podľa mňa je to prirodzené, že keď to tam cítiš, alebo keď sa ti tam hodí, tak to tam dáš, ale nevyhľadávaš to, že teraz akože je tam málo nadávok, alebo že je to málo vulgárne, že rap ako taký bol podľa mňa taký rebelský, že skôr on vyjadroval nejaký názor nespokojnosti s niečím. Existuje třeba vůbec nějaký sladký rap? Jako pozitivní? Jasné, však existujú nejaké balady o láske, o rodine, o mame, o čomkoľvek. Akože rap není, že a priori musí na niečo protestovať alebo sa sťažovať. A sú aj interpreti, napríklad taký moderný, jak je Macklemore, ktorý robí také hudobnickejšie veci a nejsou také drsné. Kdo nebo co tě v hudbě ovlivňuje? No zahraničie, asi albumy interpretov, ktorých sledujem, tak vždycky sledujem, aké trendy sa teraz robia, aké zvuky, aké rýchlosti BPM sa používajú a celkovo mám taký prehľad, že sledujem, že aj čo sa deje na Slovensku, v Čechách a v zahraničí hlavne. Ale tam takí tí významnejší interpreti, ktorí robia už dlhé roky, tak oni sú takí trendsetteri, že vždycky prinesú niečo nové a potom sa to, akože prichádza to aj do Európy a neskôršie to prichádza aj ku nám. Já jsem koukala na tvoje videa na YouTube. To teda jako zmínit můžu, YouTube, to je v pohodě. A ty tam máš spoustu už klipů třeba se Celeste Buckingham, s Monikou Bagárovou, s Mikem Spiritem jsem tam viděla. Tak s kým se ti nejlíp spolupracovalo? S Celeste mám, však jasné, to je ten Hate Song, ten je super. Akože Celeste je profička, to musím pochváliť. Ja som ho predtým nepoznal, ale je to hotový človek, že v tom štúdiu je ryba vo vode. A nemám taký, že najlepšie sa mi spolupracovalo, ale s Matejom aj s Celeste vznikli pesničky, že priamo v štúdiu, že sme sa stretli, nemali sme nič a priamo sa urobila aj hudba, aj sa napísal text, aj sa nahrala celá skladba, čiže to sú pre mňa boli také zážitky. Prostě to sedlo. Áno, že to bola taká improvizácia, že za pár hodín sme mali urobenú skladbu. S kým ze světových celebrit by si chtěl zarepovat? To je strašne veľa. No jasné, tak to je... Tak spíš ženská nebo chlap? Tak chlap jednoznačne. Fakt. No já s chlapem teda. Tak si jako Jasné. Akože chlap v rámci toho, že tá ich kariéra, tvorba, že to sledujem a mám voči tomu taký nejaký rešpekt, tak samozrejme, že tých mien je veľa, ktorých by som, ale nemyslím si, že to je nejaké momentálne reálne alebo niečo. No hele, nikdy neříkej nikdy jako. Nikdy fakt nevíš. Uvidíme. Linda. Prosím tě, potom ještě určitě i faninky by zajímalo. Rapeři jsou podle mě docela žádaný zboží. To je něco jak sportovci, ne? Vyděláváte, kerky nosíte, tak jak to máš s faninkama? Nahánějí tě po ulici? Akože ne, teraz, ja som... Práve, že teraz ja som aj posledný rok, aj štvrť som bol v takom undergrounde, že som pripravil ten album a moc som nevystupoval, ale na koncertoch je to také, že
že radšej mať súkromie, ako sa tam moc akože medzi nimi preháňať. A sú to rôzne. Ja napríklad mám vzťah, takže ja si to nejak nejdem, ale proste keď je niekto slobodný, tak si to môže vychutnať plnými brúškami. Teď si přiznal další otázku, single nebo... Zadaný. Zadaný, takže zadaný. Tak holky, máte smůlu, jo? A prosím tě, taková otázka. Já jsme se tady bavili s mýma kolegama, jak vypadá váš pozdrav? To takhle? Repery? Jakože, jaký pozdrav? Jako nějaký, jako když se potkají dva rapeři, tak jako hej, čau, kámo. Hej, čau. Kaš. Neviem, normálne, daj 5. Jo, daj, tak a daj mi pesničku. Super, no, tak to nemáme. To jsme zvládli. To jsme zvládli. A poslední věc, všichni ode mě dostávají takový kvíz, dostaneš 2 věci a vybereš si ta, která je ti víc jakoby přirozenější, tak jdem, jo. Okay. Prsa nebo zadek? Zadek. Eminem nebo Jay-Z? Eminem. Já jsem si to myslela, dobře. Bruneta nebo blondýna? Bruneta. A film nebo kino? Nebo obráceně, televize nebo kino, takhle. Ako kino? Jako normálně, do kina, no, popcorn jasné, nebo kina, doma televize? Do kina radšej, ale filmy pozerám doma non-stop. Akože každý večer a veľa. A ještě by mě zajímalo, kde tě můžou diváci vidět, slyšet v nejbližší době? No, ja by som tu rád spomenul Prahu, lebo budem v septembri v Záži, budem v Prahe, v Rock Café vystupovať. Víme datum? Víme datum, myslím, že je to 8.9. piatok. Super. 8.9. a v Bratislave začínam od 27. tento august, to neviem, jak sa povie po česky. August. Srpen. Od 27. srpna začínam vystupovať každý víkend a od Záži pripravujem aj tour, takže na mojich sociálnych sieťach to bude vidno. Vladis, já ti děkuju, že jsi přijel za náma sem do Prahy. Ďakujem za pozvanie. Já mám pro tebe dárečky, tady od našich sponzorů. Tak. Ďakujem pekne, ja som si niečo doniesol. Ano. Doniesol som pre teba nový album a takisto aj do súťaže pre vás, takže to perfektní. Je Generácia 2, práve vyšiel. Takže máme tady nové album pro naše diváky. No a ty si teď vyhlaš soutěž, kdo tohleto alpičko získá. OK, takže súťaž je následovná. Povedz názov 7. tracku na tomto albume a správnu odpoveď posielajte na www.toaletnyzáchod.cz. Dobře, takže toaletný záchod já bych vám poradila, ale neporadím. Každopádně je to docela dlouhý slovo, to číslo 7. No a vy ostatní nás sledujte, a to na serveru boulevard24.cz, na Facebooku Linda Bernátová a nově na Instagramu. Takže čau. Jo,